Basi rende ladies and gentlemen abantu baminto tuno mogoko gaiga rero twachire tunabagania banene national government bachire gutweresa imipango ya serikali ibintu bigenderete government delivery ase seito gaiga gusi nene Nyamira mwarori bakobalete ne PS ya health Muswati Muthoni munaeresire and we want to say ngo support to amangane serikali bali toire chigasi ne serikali ngo support tole mangana magenderero asingaki ese serikali yero otebire serikali yero bono yo bachire kweresa igoronga inki kegenderete okora inki serikali yagokora anene se bintu binene serikali yagokora mangana agriculture mangana bolemi muna moroche mangana fertilizer yarenge eribu 7 bonege eribu 2,500 kuna ngaki abalemi bwenda konyora eriba ibimeri binyare gukina masawa nyare gukina mangana ekisemi mwiguli muna akwanire mangana ekisemi muna tubwata mu minister of education na boto bwenderete tumo support iliegere sector education nya kogendera abana baito aba bakogenda grade 10 bono muna mwigule president yate aba bonse batakere bagende sukuru atware fees atware uniform atwara alipoti sukuru tomya cha kagodina mangana yo na into abarai bali tororo ni gore yaito kwakikisha buna abana baito bakire sukuru kye gisemne kigentekanene gisemne kikulaisha na kira konye kesa kukendi yonse ekenyoro kyo mugusi mangane kisemi kutoyobeke bosi nabagusi no mmaite nabangani tole ni gore yaito ko make sure na baito bakinire bali to iri chigas unaona ndi semo ya power electricity ni gore yana na inje wakikisha nga kero budget estima ekurwanererwa na inje nko hakikisha ndenga gusi yanyorire what it deserves na abachumbe baito ndeko batebina njibuna ndari ase iniki sector na babwente kuntumia basiste asokonyora kuira electricity ase chinsemo kyonsi ya gusi ikirichitara atwara igomba akira tutagete gotebanga no goro opposition goso goreseki no nyokoro muchumbe ekitukole ngasiamo igo ditukolia lero twacha kurigeria twachoko kweresa kuna ngaki serikali development ya serikali mabasabe serikali bachiraiga kweresa na nkigenderete nkitoko konyana ali esto tobwata bokongu kuna wonto bwata mangane kipara bokongu gusi kuna county ya Nyamira etanyora etari inta budget tutabeke iri parende yonse wikatora isigente kito make sure na into twanyora ekipara asensemo ya Nyamira asensemo ya gusi so nigoro yaito balitora serikali bono to support serikali erororo eri na into anyore magenderero negente kenene na kiro umuntu mu Kenya na nteto na magenderero igonto wasako ngaino toira abantu baite roche totiga magendera kwenda sako genda uchi we can into one this time to make sure nga twanyorira shaya ito uno mugusi asensemo ya magendero. Thank you.